Sjávarafurðir eru tæplega helmingur af verðmætum vöruútflutnings Íslendinga og standa uppsjávartegundur undir þriðjungi verðmætana. Ef þetta hljómar eins og kínverska, þá má til einföldunar segja að síld, loðna, makríll og kolmunni séu verðmætar fisktegundir fyrir Íslendinga. Í glænýrri þáttaröðum auða við hafsins ætlum að draga tjöldin frá þessum áhugaverða heimi, allt frá veiðum til neytenda. Í þáttunum ferðust við vítt og breytt landið og reyndar heiminn endilangan og smökkum auðvitað meira en góðu hófi gegnir af misjaflega góðum fiski. Svona að minnsta kosti fyrir íslensku bragðlaukana. Auða við hafsins, ný þáttaröð á N4.